Belai no uanamasingcha tei kirimasingcha kotor lahar patimung patiwi thangkha Khowai Sorot Chaudhary parao. Lahar patinaini mung wngkha Silarani Debbarma tei bini umor wngkha 15. Lahar patimungo a bukhuk jagao no thwi thangkha. Kebo sawi maya, kebo nukya, sabo ba wngkha a pheri kwlangnairok. Tabuk naimwthang bodolrok investigation khaiwi tonglaio. Gari accident wngmani. Bwtwi khai gari accident wngkha? Gari accident wngma hwnkhe tabuk yang Marathaduk, moto Marathaduk lama. Ibo khai tabuk main road lama. Hwnkhe bo yango Marathaduk bini ration bo yango no. Hwnkhe bo ration mairum karni hwnmani. Gari phaiyo bono tei kwlangkha. Hwnkhe bo kwlai thwikha. Obo bo, bono kebo bo nuknai kwrwi. A gari no bo tabuk romwi maliya. Romwi maliya. Hwnkhe iko kwthwi simi phaikha, thwikha nukha, tabuk iko. Bini mung tamo? Bini mung khai Silarani Debbarma. Bini kami hwnkhe? Bini kami Bonaram Senapati Para. Oh, mo bo accident wngma jaga khai bo jaga o? Accident wngma jaga khai Sorot Chaudhary School kinar. Oro kaisa Anganwadi school tongo, o tola no bo kwlaijak o lama o. Oh, bini boyos rok bwswk wngkha na? Bini boyos hwnkhe prai 45 rok wngkha. Hwnkhe tei kebo gari rokno romnani kunu sokhom wngliya? Obo ta, tamo khe gari bo ta proman se maya khe bahai khe romnani. Proman maliya? Proman maliya. Sai hai no wngwi tongkha na, omtwi hai khe bo himwi himwi phai phuru. Thwima bai kha dead body oro kwlaijak. Aswk tai ko. Nini bumung khai jara? Ani bumung khai Nepal Debbarma.